الله أكبر، الله أكبر. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, мегеж кӀудияб букӀиналда хилаф гьечӀо. Ай аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, мегеж кӀудияб букӀана, гьелъ риваяталда рачӀина руго, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, кӀудияб мегеж букӀанила, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, кӀудияб мегеж букӀанила, хӀадисал руго гьедин рачӀина. Гьединго аварагасдасан, гӀалайгьиссалату вассаламасул, сифат бицун асхӀабзабаца бицунел асарадасан буго, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, имамлъун чӀун Къуръан цӀалулеб мехалъ, нижеда лъалаанила досул мегеж багъариялдалъун дос Къуръан цӀалулеб букӀин. Амма бетӀер багъаризабиялдалъун гьеб лъаларо, ай кӀалъаялдалъун мегеж багъарулел абураб букӀана, амма мегеж аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, кӀудиябги букӀана, хӀатта цо-цо риваяталда бачӀина буго, хӀалъунго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, мегежалъ керен чӀун вукӀанила, амма кигӀанасеб халатаб букӀараб, кигӀанаб къадруялъ халатаб букӀараб, гьеб гьединаб къагӀидала къадру бицараб гьедина хӀадис лъаларо. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, мегежалъул халалъи кигӀанасеб букӀараб, гьелде тӀоритӀел гьабулеб хӀадис лъаларо дида. Ай гьединаб хӀадис бихьичӀо, Тирмизияс, имаму Тирмизияс Шамаил МухӀаммадиялдаги хъван гьечӀо. Амма асхӀабзабазул кигӀанасеб букӀарабали цо-цо риваяталда рачӀун руго. Амма аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, рас имаму Тирмизияс рехсола буго, шахӀматул удунайналда щвезегӀан букӀанила, ай шахӀма буго руччабаса кӀиликӀ холеб бакӀ гӀиналда бугеб. Ай гьенибе щолеб букӀанила буго хӀадис, гъажи-ютӀруда кьавулеб букӀанила абуравги буго хӀадис.